Pa', bertauhid seperti itu. Mangkana mon rèng lambâ' dâri tauhid cè' tèngghina, ana' nè sampè' ta' ètas-bâtessè. Pas èkoca' banyak anak, banyak rezeki. Bâdâ orèng kadhâng iki, awak sèra rèng-orèng, "Ma' cè' bânnya'na ana' sampèyan, tè?" Pangoca' sapanèka. Iyâ bâdâ remma jâ' rèng, mon Allah la bângalla ghâbây gherrungan, pagghun Allah bângalla berri'na bhârâng sè maso' ka gherrungan nèko. Ghulâ tanya ka sampèyan. Ghulâ bân sampèyan kan molaè lambâ' kan ta' tao. Saya harus begini, saya harus hidup begini, saya itu harus punya orang tua seperti ini. Kan ta' bisa mèlè ghulâ bân sampèyan. Betul? Sampèyan mon padâ mèlè kan padâ terro dhâddhi pottrana kèyaè. Iyâ, jâ' rèng la èpadhâddhi ana'na Pan Budiman, Pan Buridin, èpadâ remma. Lerres, lerres, lerres. Èpadâ remma jâ' lènga' nèka, bo. Jadi berarti kita hidup itu bukan, orang cerdas itu bukan memilih hidup. Orang cerdas itu adalah orang yang bisa menerima keputusan Allah dalam hidup. Ya, mon ri-bâri'na ghulâ tidak bisa memplanning, saya harus ini, saya harus punya istri seperti ini, saya harus punya ibu seperti ini, saya harus punya ayah seperti ini. Mon la padâ ta' bisa, kenapa kita harus memplanning hidup terlalu jelimet? Pasra'aghi kepada Allah. Mon la pasra kepada Allah, "Wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh." Sapa orèng sè tawakkal ka Allah, Allah bhâkal acokobna orèng ghâpanèka. Alhamdulillah. Dârâ, dârâ, dârâ. Anu, maso' akal. Ih, berarti sampèyan parpan bânnya' rèng bingong, rè. Posang mangkana, duh, marè mon pas ongghâ kabbhi bensin, man. Napa jâ' ghulâ molaè ri-bâri'na mon ghulâ bân sampèyan ghi' ta' ètemmo jâ' arghâ bensin bârâmpa jâ' pagghun odi' rèya. Bhender? Bherros ghi' molaè ghi' cè' modâna sampè' mangkèn larang. Iyâ la pagghun, rè. Nah, sampè' dâlâ mèrè ka bensin, dâlâ abâ-tamba, mon ko' lambâ' adâ' ka mèrè bensin, iyâ la bensin. Ghulâ ghi' odi' kènè'-kènè', iyâ la bensin, bensin. Bârnana konèng, dâ' iyâ. Bilâ solar la celleng. La lambâ' nga' nèka, mangkèn bâdâ Pertamax, Pertatot, Pertatot, apa? Pertalite, apa can rèng sabârâ? Bensin biyasa can bensin sè ta' biyasa. Jâ' la pagghun, rè. Èngghi. Èngghi sampèyan ghi' Musleh bisa apidato, bisa kècca' nga' ghânèka sampèyan. Bâh, mangkèn ghâllu. Ghulâ sè pas dhâddhi tokang pidato, èsangghu nolèn kèrènan. Padâ-padâ sampèyan, mèghâ moso lèn kèrèna. Mangkana ghulâ bân sampèyan itu, mon terro nyaman dhâddhi orèng odi', panarèma ka paparèngnga Allah, payakin jâ' bhâkal bâdâ pètolongnga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shallu ala Sayyidina Muhammad. Han. Lè bârâmpa la? Iyâ. Bâi, mayu ta' kèra ambuwâng. Ètoghuwi bân tuan rumana. Tako' toron. Iyâ, ètoghuwi nèng bâbân kan pao. Tako' toron. Iyâ, ta' kèra toron. Tenang. Nyarèaghi tampar marè. Empa talè nèng tas korsè. Lè ta' jhâlânan. Ana'-ana' bu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Lanjut, ghi. Pon. Dhâri ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan hadir malem arè mangkèn ka'dinto, è ka'dinto para rabu niat berterima kasih kepada sesepuh-sesepuh kita. Lerres, ghi? Bângaseppo, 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 bângaseppo. Karna kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto ta' kèra odi', kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto ta' kèra saè odi' nga' mangkèn panèka mon tadâ' jasana bângaseppo. Pon. Paham? Pon. Kita lanjut. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, sè nomer duwâ', bâdâ dhân kaulâ sè matorraghi ka panjhennengngan. Orèng sè ampon sobung omor ka'dinto, para rabu, pèra' ghun can kaulâ bân sampèyan sudah meninggalkan kita, betul? Padahal mereka tidak meninggalkan kita, tambah dekat dengan kita. Lho, ma' bisa? Jhâ' la tadâ' omor, ma' tambah dekat, jhâ' kaulâ mangkèn ta' tao ngabâs. Apa sesuatu yang ada harus bisa dilihat? Jhâ' tidak? Nèka angin nè mangkèn nè, nèka. Sampèyan ngoca', "Bâdâ angin?" Bâdâ, ko'. Kemma, ko'? Arowa ghuli, ko'. Bâh, arowa dâun bânnè angin. Bâdâ orèng bâ' ngoca', "Bân maso' angin?" Iyâ. Apa bârnana? Mèra. Arowa èkaès. Arowa èkerrèk. Angin panèka tidak ada bentuknya, tapi tetap terasa. Tapi tidak bisa kita melihat bentuk angin. Apa harus sesuatu yang ada harus bisa dilihat? Tidak. Sering. Padâ rassa. Ini mah temmo rassa. Manis rèng apa iku? Coba foto iku. Ta' tao, jâ. Sè lebur ghulâ lebur. Bân terro ka rèng binè' lebur ka apa? Lebur ka èlongnga. Lo' bâ' ketthok bâri' èlongnga bulâ. Lebur ka mowana, wa' kolèt mowana. Tabâghi mowana. Èngghi kan? Berarti butuh keseluruhan. Kèng sè èkoca'aghi sabâgiyân. Èngghi kan? Lah, mangkèn ka'dinto ghulâ bân sampèyan, rèng seppo sè sepuh omor ka'dinto para rabu. Ka'dinto jhân semma' ka ghulâ bân sampèyan. "Inna a'malakum tu'radu ala aqaribikum wa asyairikum minal amwat." Hei orang yang masih hidup, amal kalian itu ditampakkan kepada saudara-saudara kalian yang sudah meninggal dunia. Paddhâng, nèka hadis riwayat Ahmad. Mangkana ghulâ bân sampèyan alako ngamal marè mangkèn, rèng seppo sè sepuh omor ghuru bhunga mangkèn panèka kèrèmè mangkèn nèka. Alhamdulillah. Kan bânnya' nèka rèng seppona sampon sepuh omor. Èngghi, bânnya'. Padâ bân ghulâ. Ghulâ ta' andi' pon. Yatim piatu ghulâ dhâddhi sampèyan makè aberri'na zakat padâ. Bo yatim ghulâ. Jhâ' bhuto cèthak dhi' ghulâ bâgiyân. Congkottaghi bânnè kosot. Dhâddhi, sampèyan panèka para rabu mangkèn dhika bânnya' rèng seppo, sepuh omor, ru-ghuruna sepuh omor. Mangkèn panèka hadir ka ka'dinto. Wah, ghâjâ' ghânjhârân. Èkèrèm. Loh, mon ana' kala'an, dâ' mangkèn Muslim. Ta' andi' ana', pas ngala' ana'. Èngghi, bâdâ kan? Bâ' mèlowa, mèlo kor dididik, mèlo kor pamondhuk, mèlo kor pasakola, mèlo kor biayaè. Dhâddhi ghu'-lagghu' mangkèn sepuh omor, mangkèn pa' kabellona mèlo. Karna rèng towa nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ nyamana rèng towa asli sedarah, bâdâ rèng towa karna kaèstowan. Sèra rèng towa karna kaèstowan? Ghuru. Sèra rèng towa karna kaèstowan? Sè abiayaè. Empiyan ghuru, ghuruna empiyan, ghuru rèng seppona empiyan. Mangkana ghu'-lagghu' mè' Nabbhi ghuruna ka'dinto maso' sowarghâ nyarè sampèyan. Mangkana sampèyan jhâ' ngal-bângal ka ghuruna tako' ta' èsarè.